Fernandez, Orlando Deirit, Eduardo Cabrera, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Lulu Bacani, Delia David, Rosalina Satin, Erasmo Pantig, Jun Chatco, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ngening aldo iti, pagmusyan tala ing kapiestan da ding kekatamung pakamalan meangu na bie. Aku pu, buri ke itang amanung meangu bie. Uling meangu, buri sabian, mesalese ya ing bie na. Meangu ya keng kamatayan, ana ne. Meangu ya keng kayang kakaluluan, mesanting ya bie, ne? At iting kapanwalan tamu, ing kapatad tamu, mete na, meangu ya bie at sana atin no king ligaya karin king banua. At ing pamagsadya tamu kaniting banal a misa, sian tala pa na meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O pamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin at pamutulan mu kami, kabang babayu mi ing kasalpantayanan mi king kekang Anak, a binangun mu ibat king kamatayan, pasikanan mu sana ing kapanaligan ming makapakirake la ring sabla ming kapatad a meangu na bie king kayang pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king metung a karing tau, mekatipun yang alagang mamabut 2,000 drakmang pilak, at peparalan no karing Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na, anti na ning atyu king kapaniwalan na ning pangasubling mie. Uling nung e ne panenayan king ding mengaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayu, mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin la ring mete. Dapot anti na nining isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan, ing paksa na banal at kapuri-puri. Iti ya ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meangu na bie, bala ping mayatbus karing karelang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, e ke tapang minuna keka nang pisyag. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku kakalingwan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pakasngawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku, lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit, pasaup, e mu ku pakarinayan, mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sarili nang Anak na, e ne pepasubalian, nune dinaun ne para king ikakayap tamu. Nung pati na Anak na, binye ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring aibie na? Ninu ing misuplung laban karing pinili ning Dios? Nung ing Dios tamu mismu, pepayalan na lang sala. Ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa. E mu ing mete ya para kekatamu, sinubli ya namang mie at atyu king dane nang wanan ning Dios a magparalampu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na katamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya? Ing kasakitan? Ing pangalupig? Ing danup? Ing kalubasan? Ing panganib o ing kamatayan? Ali, uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe, king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan, king agyang ing kamatayan, o ing bie man, ding anghel, o ding aliwa pang upaya, o sikanan karing banua, antimu rin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo, ing atyu lalam, o ing nanu mang melalang. E na katamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan, bayu ya lungub king keyang ligaya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing kayang alagad, E kayu sukat mababalisa. Maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Atin dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at makapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti at tuki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas kaya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu mi yang balu ing dalan? Mekibat i Jesus kaya, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Keng pung balu ku, aliwa mu reng Katoliko ing parangalan do reng mete da. Na, pota bala da itamu mung Katoliko na. Adyan deng Apon, atin lang aldo para kareng mete da, e ke abalu nung nanu ing aldo da. Na. Deng Intsik. Akit mu la, atin la pang altar, e. Atin insensu. Wa. Nanu pa? Atin prutas. O ita. Nya pin king sementeryo, potang akasiping yu reng Intsik, e yu sana kukunan detang prutas. Lakwan da la e. Ing paniwalan da, deng mete da, mabie la pa. Wa. Adyan deng, detang, deng Egyptians, inyang a-discover do reng karelang mummy. Na, retang pamangan na. Malu retang mummy, retang, ne kay, 2,000 years old ne. Atyu pa ing katawan na. Uling deng Egyptian, maniwala la keng ating aliwang bie. Na. Kaya, anung karakal a gamit keng kilub na ning karelang, nanu, kabaung pyramid. Na, keng kilub na ning pyramid, balamu cave ya. O yan. Anung karakal a gamit? No, isipan da, agamit de pa keng aliwang bie. Ita pu, nya pin, it is a good practice keng tradition tamu na ganakan tala reng kapatad tamung meangu bie. Anang San Agustin, the best way to honor the dead is to pray for them. At agpang ketang first reading keng Maccabeus, na ketang Second Maccabeus, chapter 12. Penalangin do reng kapatad dang meangu bie, mete keng labanan. Oneng deng kapatad tang Protestante, ala la pung Maccabeus 2. Itang 1 ampong 2 layu keng karelang Bible. Nya pin, aliwa la kapanwalan. Ala kanung purgatorio, nang itamu atin. Maniwala tamu ita ing basis ning kekatang purgatorio. Na malyari tala pang panalangin nung atin la man kasalanan arapat. Base ya naman keng kekatang kapanwalan na ing Dios, Dios yang malunusan. Apu yang mamamakalulu. Nakaisipan ku, ot lilimit me ing lugud at pakalulu ning Dios? E me alimit. It's beyond. Misan, ikit ke keng television, basta't itang Catholic TV. Ana, ko-compare ne ing mercy of God keng metung a dagat. At ing kasalanan tamu, wa pin itang, e wa na kay mamilungan tamu, atya tamung batu. Na kay tumud ya keng dagat. Ita kanung batu nga ita, wa pin ing kasalanan tamu. At itang maragul a ocean at dagat, wa pin ing the mercy and love of God. Balamu itang unlimited ya. Unlimited ya. Kasi bala da reng aliwa, kaybat na ning mete ning tau, ala na. That is limiting God's mercy. Eh? Nya pin malyari tala pang panalangin. Base ya naman ketang maniwala tamu na ing mete katawan ya mu. Ing kaladua, mabie ya pa. Anya pin nang Archbishop Cruz, na life after life, ana, e ne sabi nang life after death. To emphasize na ing mete mu ing katawan, life after life. So, ita pu, base ya ketang the loving mercy of God, which is unlimited. Ne kaya tamu ing mag-limit, e. Uling e taya aintindian ita. Bakit? O, itamu kasi pane limited ing kekatang kapatawaran, e. Bakit? Angga na ka keni, ne? Keng tutuki, e da na ka patawaran. Mabating ka ken. O, ita, nya sukat ita. Keraklan itamu, one, two, three. Ot mahilig ta keng one, two, three, ne? Angga yang atlu. Diyan potang mag-test tamu, testing, one, two, three. Yang misan mig-testing ku, one, two, three, four, five aku. Among nanu ita? Tabalu kekayu, ot mag-testing kayu ng atlu aku. Uling buri keng lima, anam. E wari, diyan keng Bible, kapilan keng beses patawaran, unlimited. Nya pin ing menimbento keng unlimited, aliwa naman ing kai, inasal, e. ing menimbentu keng unlimited, wa pin ing Dios. Anya pin malyari tala pang panalangin, mipatawaran karing karelang kasalanan. O yan, ha? O kaya naman, i Archbishop Cruz kaya naman ikwa ini. Ana, potang mete la reng kapatad tamu, ana, agyang mipatawaran la reng kasalanan da, atin la pang, bale, sugat, potang kinaip ing sugat. Atin yang nanu? Atin yang scar. Atin yang scar, ing sugat. Itang scar a reta, ilang panalangin ta, makanita lubusan yang milako itang scar. Nanung kakanatan potang atin tang scar? Sebo de macho, o nanu? O atin nang aliwang style len, ya? Atin nang aliwang paralan. So, makanyan ya pu, nya pin panalangin ta na pu. Makanita, ing Dios, lunusan na la at patawaran. At karapat-dapat nong miyagum king bie na ning Dios. Talakad ko pu yan. Kami na ning kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin tamu para karing anggang mete kang Kristo, ding kakilala tamu, at ing dakal a e ta balu, at ngatang manalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang meyangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman do ring amanung pisyag nang Jesus king krus, ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante, siping dang pagkeran ding maging alurang anak. At para karing miyadanan king balita o ring anak da meyangu no bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metung mang kakaluguran na lang siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la at para king nanu la mamamate, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate alang panayan a pamanyubling mie, para karing ing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanu mang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, bang mika maygit a lugud at hustisya, para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meyangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mu keng liguran king bie. Pagkaluban mung kapaynawan at kapayapan, kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi. Amen. kaligayan. Manalangin tamu, ban ing kakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Ibpa, mananu sanang iting sakripisyu, wa sana king daya nang Kristo ing kasalanan da ring meangu bie ming kapatad, linisan mu la king danum ning binyag. King malugud mung pakalulu, pagkaluban mung kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ibait kami pauli ning kekang kaburian, mabibie kami pauli ning kekang kayapan a pilubluban, pauli ning utus mu. King wakas, timawa mu kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a panibatan mi. Kapamilatan ning magligtas ning kamatayan ning kekang Anak, king amanu mu, mibangun kami king ligaya ning pamanjubling mie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lan makiabe king alang tuknang dang pamekapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, at ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Mamidaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ngeni ganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mung daraun mi keka, iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka, pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, mamiganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya king subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian, king kaba ning panaun ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, gagawang ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Amen. Manalangin ta ngan ngeni king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni, mikakarmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Mayaus ing milako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing Ginu yang pastor ku, yang mangapu king kakulangan ku, kapilan man e ku kakisanan, uling sabla kaya manibatan. Mapagpainawa na ku king malamung a lingud, king maglapu a danum, karin na ku makainang, ya ing pastor ku, ya ing Ginu ku, ya Kapilan man e ku kakisanan, uling sabla kaya manibatan. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, mananasan ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo, pagmasyan mi kaniting Eukaristia, yatad no ring talasalpantayang meangu na bie king kapayapan na ning alang angga mung karinan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mako ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu.